Ahellil wis 107 yeqqar: Ḥemdet Ameɣlal, axaṭer yelha, ṛṛeḥma-s tettdumu i dayem. Widak i d-ifka Umeɣlal, ad t-inin, widak-nni i d-ifda seg ufus n uɛdaw, i d-ijmeɛ si mkul tamurt, si ccerq, si lɣerb, seg umalu, seg usamar. Ttmenṭaren deg uneẓruf, deg iberdan ixlan. Ur ufin ara tamdint iɛemren. Lluẓen, fuden, tdub terwiḥt-nsen. Di ccedda-nni-nsen, ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa yessukkes-iten-id si lḥif-nni deg llan. Iwelleh-iten deg ubrid iweqmen, iwakken ad ruḥen ɣer temdint anda i zemren ad zedɣen. Ḥemden Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-s, ɣef leɛǧayeb i yexdem i yimdanen. Axaṭer ittekkes fad i win iffuden, isserway s lxirat-is win yelluẓen. Kra llan di ṭṭlam, di tili n lmut, ndellen, ttwarzen s ssnasel, axaṭer rẓan awal n Yillu. Ɣunfan lewṣayat n win ɛlayen, irẓa ul-nsen s lḥif. Mderkalen, ur ufin ḥedd d amɛiwen, di ccedda-nni-nsen ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa yessukkes-iten-id si lḥif deg llan, issufeɣ-iten-id si ṭṭlam, si tili n lmut, yerẓa leqyud i ten-yurzen. Ḥemden Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-s, ɣef leɛǧayeb i yexdem i yimdanen, axaṭer irẓa tiwwura n nnḥas, iqleɛ isekrunen n wuzzal. Kra sbeggnen-d iman-nsen d imehbal, s yir tikli-nsen, sseɣlin-d lḥif ɣef yiman-nsen s ddnubat-nni i xedmen. Kerhen ayen akk yellan d lqut. Wwḍen armi qrib ad mmten. Di ccedda-nni-nsen, ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa issukkes-iten-id si lḥif deg llan. Iceggeɛ-d awal-is, isseḥla-ten, issemneɛ-iten si laxert. Ḥemden Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-s, ɣef leɛǧayeb i ixeddem i yimdanen. Fkan iseflawen n leḥmadi, ḥkan ɣef lecɣal-is s tiẓẓifin n lferḥ. Wid irekben lbaburat ttcerrigen lebḥur iwakken ad d-ssisen aɣrum-nsen si lebḥer. Nutni s timmad-nsen walan lecɣal n Umeɣlal, walan leɛǧayeb i ixeddem di tlemmast n lebḥer. Inṭeq dɣa yekker-d waḍu n tbuciḍant i irefden lemwaji. Irfed-iten s igenni, ittṣubbu-ten ɣer telqayt n lebḥer. Tdub terwiḥt-nsen si lxuf, itezzi leɛqel-nsen, ttemlellayen am isekraniyen. Leḥraca-nni-nsen merra truḥ-asen. Di ccedda-nni-nsen ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa issukkes-iten-id si lḥif deg llan. Iḥbes tabuciḍant, ters-d talwit, rsent lemwaji. Ferḥen mi rsent lemwaji. Ameɣlal iwwi-ten ɣer lmersa-nni i ɣer tteddun. Ḥemden Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-s, ɣef leɛǧayeb i ixeddem i yimdanen. Ssaɛlin isem-is di tejmaɛt n wegdud, ḥemden-t deg unejmaɛ n imeqqranen. Yerra isaffen d aneẓruf, imukan ideg llan leɛwanṣer d aɣurar. Yerra akal i d-ittaken lɣella d amkan yeččuren d lmelḥ, ɣef ddemma n ccer i xedmen imezdaɣ-is. Yerra aneẓruf d igelmimen n waman, yerra aɣurar d leɛwanṣer n waman. Dinna i yefka amkan ideg ara zedɣen wid yelluẓen. Bnan tamdint ara zedɣen, zerɛen igran, ẓẓan tiferranin, jemɛen-d lɣella s waṭas. Iburek-iten, uɣalen d aṭas, lmal-nsen ur inqis ara. Mbeɛd, bdan ttxaṣṣan, uɣalen knan si leqher, ddel akked leɛtab. Isseɣli-d ddel ɣef imeqqranen, ismenṭer-iten di lxali ur nesɛi abrid yessufuɣen. Irfed igellil, issukkes-it-id si lḥif. Issefti iderman am tqeḍɛit n lmal. Mi walan annect-nni, iḥeqqiyen ferḥen, lbaṭel tuɣal-as tukmamt. Win yellan d lfahem ad iḥrez ayagi, ad imeyyez ɣef ṛṛeḥma n Umeɣlal. Amin, amin.